tonight and forever for you. Balit mga kawaraya, di kita yan na bukid, magpapakontes kita macho dancer nga papugian. Adi nga na naton mga macho dancer nga papugian. Tag-iba-ibang bansa ito. Philippines! Ano tayo majayakan, bumulig ka man nga diyan na nakuntis ini. Amo gini nakabulig kay tagmayagan na haros adlaw-adlaw na lang kami diyan nagakakaon. No! God, please, no! Sana masuportahan natin ninyo nga tanan. Damo nga salamat. Suportahan tayo, bangin laya magdaog. Sa USA naman tayo. You enjoy the game? Yeah, you enjoy the game. You understand you about you, feeling you understand. Damn! Thank you. Simulan na ang ating contest. Tayo dito. Dito. Ayan. Dito kayo dito. Papugian muna tayo. Papugian. Sa papugian naman tayo. Sino mas pogi sa amin? Damn! Magpapugi ka na, boy. Anong sasabihin mo? Wala? Wala. Dito naman tayo sa kabila. Beautiful guy. The next pageant is Macho Dancer. Contest number 1, Philippines! So baby, do it right, do me right. We can go all the time. We can move that thing right. When you put your back. Next, candidate number 2, USA! To the I, to the no, no, no. I'm feeling untouchable, untouchable. I'm feeling untouchable, untouchable. I'm feeling untouchable, untouchable. I'm feeling The winners is Papugian! Huwag kang magalala, sa inyo yan. Salamat. The champion of contest 2023 USA! Anong masasabi mo? Panalo ka ng 5 million. Harap muna. What you say about the winners? Yeah, you and just along your tonight. You believe man, you. Thank you. Magtatapos ang ating content.